ngasi di mayam gidamagta miyoy amana thabirak pa habitare thawai changbagi wari ama pujarakli mayam na su tabada interest legani habagi thajaba su lejai asumna adumda thokiba crime natragna horror gi wari leikiba thoklaga su ekhoi gi channel asida soidana habibiya wari happening bataragdi comment section da comment tobiramu madugi khudong chaba pijage adudi ngasi gi wari se comment tobu wari no habadudi mayam puna khangminarase leba phawba mideng dabina ba haijari wari sa chahi 24 suraba nupa amakhakna thabirakbani mahak mapanda thabak tawragale adubu marak marakta suti thaba matamda thoklaklaga magi machanupi hoi mama mapa hoiga punna leibagi matam su khaidu adubu handaki summer city kaidawrage hababu kerala da laikhiba magi machal handak mahak na kalen suti thorakpa matamdadi hanagi magi machal du oiramdri mong matawda hongba uba phangki atopa masak ama oina uba phangki magi machal gi sumna tawba wari oigadoini apunba wari do makhata jarake wari thaber iba misak si khungang amadagini makoi gi imungda makoi mari khak leibani magi mamadi yum sangduna lei aduga mapana dukan amada thabak tawi nepasina company amada thabak tawraga leibani Bangalore da magi machanupi amaga su lei Rita kawi mak chahi 19 da subada ngai college kari max energetic oi ba akhoi no khedana ta leiba angang oi marup mamanabi singi marakta su ajana khang magi laik ta su thawai adum yawi makhoi ani mak yum da leiba nati mapanda loina lei thabak tawduna laik tamduna lei aduna mayumda mamaga mapaga khakta ichik chikna leibani makoi matonta nungaiti haidana makoi gi suti hek phangbada adum thogla aga punna leimini nungai nungai na adum leimini ko adubu handakti ahongba khara uba phangki suti thogla aga yumda leiba matamda kaisho ahenba uba phangkidi adubu makoi gi inkol gi maning thangbada leiba warak oiba wa mayam ama hauba mafam aduda changubadagi mangonda ahongba ma lakba okhibani Shuti thabagi mayumda leiba ahanba numitudi kaisu tawdabani harau harau pau tamdana kamaina magi mahi masing du tamli haibana chingba wari kaya ama saduna harau harau leikhibani adubu mathangi numittagidi hana dauna manadaba mawongda tawrakpa adugi matonda leiba matamda khogi khangnok nokpa amuka su kaisu leidaba wadi yamna sawbugi mawongda kanna lawba yawe nongmasu nupasina matonda leiringaida magi kagi waldagi habatare amadi thongda nupi amagi makhol tabagum su tawi amuksu machanupi gi makhol mane aduda su ka hena khanjan batawdana leisabi phara abani leminda bu su koirabani na khonjel onbada aina khangdaba oiramgani khanna leithui mana su machanupi gi manakta leiba matamda hangi kaidorage nambu ngasi ngarang se kaidorage nasa nungai tabra natragana kari nungai tabal legi haidana hangbada hairakhi kaisu tawdida koidaba koire haidana khara su chatlure koirure maningda su changdaba koire haidana changure hai aduda mabungna maningdadi kai leidana changi urak warak maraktuda hainasu hangi aduda kaisu tawba nati sum chumna yengubani haidana khomme kaigi changino haibagi maramdi mafamdo kuireba changna khidam makhoina budi angang oiringaida makoi gi marup singa changduna yamna sanarakpa mafamni adubu chawra aba matamdadi ayambana mayumdo hongna khiba yaw mapanda leikhiba natragana city da chatuna kogi lairik tamkhiba kaya amani loinana mafamdusu changnadaba yamna koiraba amasu oibagi kari maramgi changino haiba hangbane angang oringe matamda makoi mayamna sanaba khaktada lamhang amadi lampagumna olamme urak warak maraktuda haiba tare jungle gumbani haibi yaiko adumna sanaba matamda jungle nina sanga laktana ba haidana kogi mayjaw su haw amuk madubu yengba chatlubani haidana machanapina khumakpada mabungna khalle yam lapnadi chattaba oide haidana adumna wari ngahakta sanaraga makhoi loina pothanaraki nongmadi kedoge hababu ka manungda mai mutle haidana candle ama thalaga thamlambado nungchisu amata sitpa natiko thongnaksu hangba nati adu matonda but launa mutkibani amuk thangapa matamda kachinda machanupi lepaga lerami mangondi yamna munna mitop amada yengbadawni yengi mawongdudi yamna sawbusu mali mamit mana chapsu yumi masigi numit sidaginiko yumduda henna tamnaba kihan khanghanba haurakadabase monggi thodok kaya ama yumduda thoe matonda thong hangakpa lapna magi machanupi matonda phammaga wari saba uba marol khangdaba wa suru ngangba manba mayamse thengnarakibani mahak magi machanupi ga leiminabada uncomfortable feel tawba hore maramdi mawong matawda mit hingai da khenabada mana udu phangi makhoi yumdo yamna chawbu oide ka hum kaktani le aduda tumbadi mawung machan ka amada tumine bet tongan tharga
ꯀꯥ ꯑꯃꯗꯅ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯄꯥꯒꯒꯤ ꯀꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯤꯆꯟ ꯁꯣꯐꯥ ꯀꯥꯅ ꯆꯤꯡꯕ ꯂꯩ ꯇꯨꯝꯂꯝꯗꯥꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯦꯛ ꯇꯧꯕ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯁꯨ ꯃꯄꯥ ꯆꯦꯛ ꯇꯧꯕ ꯂꯥꯛꯄꯖꯥꯠꯅꯤ ꯃꯥꯗꯤ ꯇꯨꯝꯃꯨꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯈꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯂꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯃꯥꯅ ꯇꯥꯕ ꯐꯪꯂꯛꯈꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄꯗ ꯀꯥꯗꯨ ꯏꯉꯥꯟ ꯉꯥꯟꯗꯦ ꯃꯝꯂꯤ ꯃꯝꯂꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯎꯕ ꯐꯪꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯈꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯜꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯀꯥꯗ ꯌꯥꯡꯂꯦꯟ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯦꯛꯇꯣꯛꯑꯒ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯃꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯎꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯄꯥꯁꯨ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯉꯛꯅ ꯄꯥꯈꯠꯂꯒ ꯂꯩꯕ ꯎꯔꯒ ꯃꯥꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯍꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯐꯖꯅ ꯅꯣꯔꯃꯦꯜꯗ ꯍꯤꯞꯍꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯃꯄꯥꯁꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯪꯉꯨꯕꯗꯒꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯈꯪꯇꯥ ꯇꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯐꯥꯊꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯝꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒ ꯇꯨꯝꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯇꯨꯝꯅ ꯇꯨꯝꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯁꯨ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯃꯄꯤ ꯏꯔꯥ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯄꯤ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯎꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯅ ꯈꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯆꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯇꯧꯔꯦ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯐꯠꯇꯕ ꯏꯅꯔꯖꯤ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯦ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯎꯠꯂꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯜꯗꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯜꯅꯨꯄꯤꯅ ꯇꯧꯒꯗꯧ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯦꯛ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯒ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯀꯔꯤ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯇꯧꯕꯒꯤꯅꯣ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯥꯌꯦꯡꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯣꯏꯍꯪ ꯍꯪꯉꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤ ꯃꯥꯗꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯆꯪꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯆꯪꯉꯒ ꯁꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯈꯛꯇꯃꯛꯇ ꯈꯪꯕꯅꯤꯀꯣ ꯃꯃꯥꯗꯗꯤ ꯈꯪꯍꯟꯕ ꯅꯠꯇꯦꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕ ꯍꯧꯔꯨꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗꯁꯨ ꯋꯥꯗꯨ ꯍꯪꯕ ꯍꯧꯅꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯃꯥꯗꯁꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯆꯤꯊꯗꯅ ꯇꯝꯕ ꯇꯥꯈꯤ ꯃꯃꯥꯁꯨ ꯋꯥꯔꯦ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯍꯩ ꯑꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯒ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯟꯅꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯁꯨ ꯑꯍꯩꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯅꯣꯡꯃ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯂꯥꯌꯦꯡꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯧꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯒ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯔ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯃꯅꯤ ꯈꯛ ꯅꯠꯇꯕ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯌꯦꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯛꯅꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯥꯔꯛ ꯃꯣꯡꯁꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯄ ꯑꯣꯏꯒꯗꯣꯏꯅꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯄꯟꯈꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗ ꯁꯥꯟꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯊꯛꯇꯒꯤ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯎꯕ ꯐꯪꯕ ꯃꯐꯝꯅꯦꯕ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯣꯏꯒꯗꯣꯏꯅꯦꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯌꯥꯝ ꯅꯛꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯥꯖꯕ ꯉꯝꯅꯗ꯭ꯔꯦꯕ ꯑꯀꯤꯕ ꯄꯣꯛꯅꯈꯤꯕ ꯑꯁꯨꯛ ꯅꯛꯅ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯊꯦꯡꯊꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯐꯖꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯏꯁꯣꯔ ꯈꯨꯔꯨꯝꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯐꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗ ꯊꯧꯔꯝ ꯈꯔ ꯇꯧꯔꯦ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯅꯣꯟꯊꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯣ ꯈꯪꯗꯕꯁꯨ ꯁꯣꯜꯂꯤꯀꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯉꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯉꯛꯇꯣ ꯃꯊꯛꯇ ꯊꯦꯛꯀꯠꯂꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥ ꯉꯣꯔꯣꯡ ꯉꯣꯔꯣꯡ ꯑꯣꯟꯈꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯁꯣꯜꯂꯦ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯃꯨꯛꯅ ꯈꯪꯅꯣꯛ ꯅꯣꯛꯊꯣꯔꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯅ ꯀꯞꯄꯤ ꯃꯁꯥꯁꯨ ꯊꯦꯛꯀꯠꯂꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩ ꯃꯥꯏꯕꯅ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯈꯔ ꯁꯣꯜꯂꯕ ꯇꯨꯡꯗꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯈꯔ ꯐꯥꯊꯕꯒꯨꯝꯁꯨ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯅꯣꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯇꯧꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕꯗꯨ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦꯕ ꯅꯣꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯗꯣ ꯃꯄꯥ ꯃꯃꯥꯁꯨ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯅꯗ꯭ꯔꯦꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯏꯕꯅ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯃꯩ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯊꯝꯃꯤ ꯃꯩ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯛꯄ ꯈꯔ ꯍꯟꯊꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯎꯠꯇꯣ ꯃꯆꯤꯟꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯇꯩꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗ ꯅꯥꯊꯕꯤꯌꯦꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯐꯔꯦ ꯁꯤꯗꯩꯗꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯅꯤ ꯀꯩꯝꯇ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯄꯣꯠ ꯃꯆꯩ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯣ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯏꯁꯤꯁꯤꯅ ꯇꯥꯒꯩ ꯇꯨꯝꯃ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦꯕ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟ ꯐꯠꯇꯕ ꯆꯪꯕꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯃꯦꯟꯇꯦꯜ ꯗꯤꯁꯑꯣꯔꯗꯔ ꯑꯣꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯀꯤꯕꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯜꯂꯦꯕ ꯑꯍꯤꯡꯗꯨꯃ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯇꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅꯁꯨ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯨꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯨ ꯀꯤꯕ ꯐꯥꯎꯏ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯃꯤꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯒꯗꯕ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯀꯥꯎꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯏꯟꯇꯔꯦꯁꯇꯤꯡ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯇꯥꯕꯤꯅꯤꯡꯕ ꯂꯩꯕ ꯇꯥꯔꯒꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜꯁꯦ ꯆꯪꯕꯤꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯅꯧ ꯑꯅꯧ ꯊꯥꯒꯠꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯊꯝꯖꯕ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯀꯥꯏꯅꯔꯁꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯤ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦ